Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la a sheh g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 10 nyi, shinˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 27. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ la taˉ ve yoˬ. Peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a puiˉ ve, zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ teˇ hkui teˇ hkui cheˆ cheˆ te nawˇ la ve, naˆ hkawˇ htaꞈ pa taw, aˬ miˍ shiˍ hkawˇ htaꞈ pa taw, maˇ heˆ leh chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ to chehˇ ha cawˬ ha ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ ve awˬ lawn, hpu shi ca tuˬ ve kanˉ awˬ lawn a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ dawˇ sha maˇ gaˇ sha k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ, dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi htaꞈ ma k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ geh lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ piˇ ve hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ ve pa taw nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh kawˆ ve nyi ma cawˬ k'o maˇ dawˇ sha k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ, chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ ve, oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh na g'a hpehꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ k'o dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shalom tehꞈ yehˇ ve yoˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ heˆ k'o, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'o Heˍlaˍsaˆ chaw k'o eirene tehꞈ yehˇ taˍ ve, biˇ lawˬ ve, paw sha ve, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Oˇ k'o chi ve nyiˇ maˬ k'awꞈ pawˇ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chaw lehˬ, hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve, teˇ haˉ myaˇ taˆ chi naˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ maˇ k'oˆ, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve chaw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve laˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve yaꞈ yehˇ mawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw yehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ lawn shehˆ maˬ lawˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve k'o, gawˬ lehˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve. Maˇ chaw teˇ hpaˍ peuˇ daꞈ k'o မင်္ဂလာပါ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yehˇ ve le. Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ yehˇ ve le. K'o k'o, chehˇ sha laˇ, awˬ caˇ poˬ laˇ k'oˆ ve laꞈ k'awꞈ caˉ hk'aw, chi ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Peace be with you k'oˆ ve, nawˬ geh lo gawˬ lehˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo feu k'ai ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ 14 dawˇ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ yaw ve tawˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ bon lawˬ leh shuiˉ ve tawˇ hkawˇ yehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Nawˬ leh ngaˬ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ yawˇ ve awˬ puˍ Yeˍtaˍroˍ geh k'oꞈ e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ leh naˍ, ca k'awꞈ nyi tuˬ ngaˬ htaꞈ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍtaˍroˍ htawˇ yawˇ htaꞈ gawˬ lehˬ ve hk'aw lo k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Gawˬ lehˬ ve hk'aw k'ai, a shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Moˉseˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ puˍ Jethro k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ chi awˬ Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hpfuhˍ geh a hkaw-anˬ caˇ loꞈ-e ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ ve awˬ viˉ nyi cawˬ sheˍ naꞈ maˇ cawˬ naꞈ ca nyi-a shaˍ k'oˆ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hkiˉ le hk'aw chaw lo Moˉseˍ yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ cawˬ ve, yawˇ yawˬ hawˉ ve cawˬ ve, yawˇ ve kanˉ cawˬ ve naˉ, awˬ maˇ paˍ teˇ g'aˇ ve kanˉ cawˬ ve, chi pa taw yawˇ nyi ma hk'aw hkiˉ ve naˉ, hkiˉ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ tehˉ leh g'a k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ yawˇ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ puˍ k'oˆ piˇ ve, Gawˬ lehˬ ve hk'aw k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ le. Nawˬ miˇ nawˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Nawˬ hawˉ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Nawˬ puˍ hpehꞈ ve ngaˬ awˬ pon kaꞈ chaw hk'awꞈ nawˇ caˉ daꞈ ve chaw paˉ awˬ cawˬ ve teˇ maˬ kaꞈ nawˬ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw aꞈ taˇ keu chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tehꞈ, nawˬ gawˬ lehˬ ve hk'aw nawˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ ca te-oˬ k'oˆ ve, maˇ htaw maˇ k'aˉ tuˬ k'aˉ le htaw le maˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ k'o yehˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ law k'a law teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, teˇ kaˬ liꞈ ca henˇ teˇ kaꞈ a hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ dawˇ k'o, oˇ liꞈ henˇ chehˇ kaꞈ a hk'awꞈ miˇ yaˇ teˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, oˇ kanˉ te-a teˇ kaꞈ a hk'awꞈ teˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, hk'awꞈ nawˉ maˇ hkawˇ k'o naˆ sanˍ teˇ ve k'o naˆ a hk'awꞈ nawˉ lo g'awˬ tiꞈ-a laˇ ve chi hk'e le ve chi maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍtruˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Moˉseˍ htaꞈ gawˬ lehˬ ve hk'aw k'ai, teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ, hk'awꞈ nawˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. K'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ k'ai, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ k'ai, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ te, nawˬ te tuˬ ve hk'a leh te, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ve hk'aw te neˬ, ha lehˬ ha k'a te neˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw te neˬ k'oˆ ve chaw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 50 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 50 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ. Yaꞈ sheh awˬ gawˬ lehˬ ve hk'aw k'ai loˬ k'oˆ ve, chi dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw k'oꞈ-e loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, Hpaˍriˍsehˇ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ ve hkui sheh hk'oˆ mehˆ g'uiˬ, oˉ k'oˍ hk'oˆ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve, hkui sheh hk'oˆ mehˆ g'uiˬ jaˇ nehˇ ve naˍ maˇ shehˍ piˇ leh oˉ k'oˍ te shiˆ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ Siˉmonˍ dawˇ ve naˉ, Hpaˍriˍsehˇ Siˉmonˍ dawˇ ve, saˍ laꞈ te ve ceˇ, G'uiˬsha ve te ve yawˇ hk'a peuˬ shiˍ ve, chi ma awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw pehꞈ ma hpehꞈ ve awˬ shiˍ cawˇ ve, chi hk'e kaꞈ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Siˉmonˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ. Jeˬ cha ve teˇ g'aˇ, 500 cha ve teˇ g'aˇ, 50 cha ve, awˬ shehˍ hpaˇ ha k'aˉ piˇ la nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ jeˬ poˬ piˇ k'o, 50 cha paˍ leh 500 cha paˍ a shu ciˉ ha lehˬ tuˬ le k'oˆ ve, 500 cha paˍ ha lehˬ ve yawˇ jeˬ maˇ jaˇ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ venˇbaˆ maˇ jaˇ ve g'a ponˬ pa taw yawˇ ha lehˬ ve, nawˬ aˉ hk'aw ngaˬ loꞈ la htaˇ nawˬ ngaˬ maˇ boˆ nu laˇ. Ngaˬ ve hkui sheh kaꞈ nawˬ maˇ tsuhˇ laˇ. Chi ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ yoˬ mehˆ laˇ nawˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi yawˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ yawˇ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ ve, ngaˬ yawˇ boˆ nu laˇ chehˇ ve, ngaˬ ve hkui sheh yawˇ mehˆ g'uiˬ te leh yawˇ oˉ k'oˍ mvuh te shiˆ laˇ chehˇ ve, hkui sheh tsuhˇ laˇ chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw k'oꞈ-e loˬ k'oˆ piˇ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te piˇ pa taw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve law. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ nawˬ hk'aˬ hk'e te yaˇ ve teˇ hpaˍ taˇ dawˇ nyi loˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ponˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ awˬ meh nawˬ ha lehˬ g'a shaꞈ teꞈ k'ai g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o gawˬ lehˬ ve k'o teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, te yaꞈ te hpiˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ nyi ma hk'awꞈ maˇ dawˇ k'aˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ, gawˬ lehˬ te-oˬ mehˍ, ha lehˬ ha k'a te mehˍ, nyi ma hpfuhˇ leh te mehˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ tawˇ hkawˇ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ chi ve a, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo venˇbaˆ mawˬ ve, yawˇ chi hk'e te yaꞈ ve, yawˇ chi hk'e te laˇ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ k'o nyi ma hk'aw kehˬ leh maˇ cawˬ leh yawˇ shiˍ la hehˉ dawˇ leh faˉ te ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi teˇ ceuˬ cawˬ a ceh k'o, awˬ chawˇ te daꞈ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ cawˬ le. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a kuiˬ k'o laꞈ sheh caˉ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ, oˇ aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw aˉ hteꞈ te juˆ daꞈ ve hk'e le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chaˆ keu daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve kanˉ teˇ g'aˇ kaˇ daꞈ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ g'a te ve chaw k'o, ngaˬ te ve kanˉ shu shiˍ daꞈ dawˇ leh, ngaˬ g'a caˇ ve shu g'a shiˍ laˇ dawˇ leh faˉ te ve, chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve chaw geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ chaw, beh a ve faˉ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, k'aw e k'aˉ e lawehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ. K'aw e k'aˉ e lawehˬ ve venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi a mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ te kuiˬ awˬ kaˬ lo yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˇboˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kawˆ ve pa taw, Yawˇshuˆ geh heˍ leh, yawˇ hui laˬ vuiˇ jaˇ ve, yawˇ hui htaꞈ shaˉ caˆ ca te la ve k'oˆ ve heˍ leh hto maˍ ve awˬ hk'aw lo, shaˉ caˆ te ve pa taw yawˇ hui yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ pon shaˉ caˆ te taˍ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Tuˇruˆ jawˇmawˇ Hiˉraˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh shaˉ caˆ te ve pa taw, maꞈ bawˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ chawˇ te daꞈ ve, taˇ kaˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ kanˉ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ shaꞈ ve awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ lawˬ ve teˇ g'aˇ ga daꞈ leh mvuhˇmiˬ gawˇ lehˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ caˆ te daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ te daꞈ ve, taˇ kaˬ teˇ geh pawˇ leh te daꞈ ve, teˇ g'aˇ kanˉ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ shaꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ga daꞈ htaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ sha gawˇ lehˬ k'ai leh uiˍ la ve. K'o dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ chaw, yaꞈ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve maˇ cawˬ ve aꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha ve, hteˇ heˍ shawˉ heˍ, k'awˇ heˍ leˇ heˍ, k'awˇ heˍ lawˬ heˍ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hui hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw nyi ma taˇ dawˇ haˍ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Chi ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, kawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve maˇ cawˬ-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ-oˬ, tuꞈ hkanˍ ve maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ maꞈ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hk'eun hawˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ htaˇ taˇ dawˇ haˍ, taˇ hkiˉ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, hkiˉ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve, awˬ to nyi ma cawˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ, lawˬ hkawˉ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ, kawˆ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn g'a hpuˇ kaꞈ bon lawˬ ve, G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a le. Ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:7 awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a hpuˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve mehˆ law le, maˇ ponˬ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma g'a le. Chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve ceˇ. Nawˬ dawˇ a ve maˇ heˆ, nawˬ maˇ dawˇ gaˬ gaˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ maˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ, htoꞈ ma ve le, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ. Maˇ naˬ ve laˇ naˬ ve, maˇ g'a hkanˍ ve laˇ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ laˇ. Nyi ma hk'aw taˇ dawˇ haˍ, taˇ hkiˉ k'oˆ ve pa taw maˇ dawˇ haˍ maˇ hkiˉ, g'a hpuˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ tuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ teˇ k'o ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ. Maˇ luˬ maˇ sho ve maˇ heˆ. Maˇ naˬ maˇ gawˬ ve maˇ heˆ. Maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ gawˬ lehˬ ca te ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, dawˇ kawˆ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ ve k'awˇ heh lehˬ te nyi ma sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ a law. Chi ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi maˇ hoˆ beh g'a. Awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma hpehꞈ hpehꞈ ngaˬ hui a hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, lehˬ hpaw vaꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ sha lu maˇ cawˬ leh k'awˇ heh k'aˇ heh loꞈ-e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ ve, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ chawˇ meuˬ daꞈ leh uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hawˇ beuˬ hawˇ taˆ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ maˇ dawˇ sha tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ bon lawˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ ve hk'a shuˍ bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo bvuhˬ tawˆ la chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ha lehˬ la tuˬ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ hk'aw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e laˇ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te htaˇ, dawˇ sha la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw yehˬ k'a hk'aw uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leuˉ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ g'euˆ hk'a biˇ ba tawˆ la tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ hoˆ beh laˇ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve neˇ haiˬ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ ngaˬ hui hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ leh g'a taˇ g'a luˬ ve k'a chiˇ mvuh ve, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uˉ peunˍ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ yaˇ ve chehˇ, a mvuhˇ hk'aw chehˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yawˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ htaꞈ hk'awꞈ paˇ yoˬ tehꞈ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ha dawˇ daꞈ teˇ ha ha pa teˇ ha htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la ve, hpehꞈ leh hehꞈ leh yaˇ taˇ e htawˇ leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, na sha ve maˇ sha hk'aw g'awˬ la ve, la ve, g'awˬ daꞈ teˇ ha htaꞈ, kehˬ daꞈ teˇ ha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ lehˬ haꞈ jaˇ mawˇ jaˇ ve yaˇ ehˉ yoˬ, yaˇ ehˉ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e g'a paw la, g'a paw la. Mvuhˇ hpeuꞈ ha dawˇ daꞈ teˇ ha ha pa teˇ ha htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la ve, hpehꞈ leh hehꞈ leh yaˇ taˇ e htawˇ leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, na sha ve maˇ sha hk'aw g'awˬ la ve, la ve, g'awˬ daꞈ teˇ ha htaꞈ, kehˬ daꞈ teˇ ha htaꞈ